Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. UDSA na makhokmida District League haophok haira. NDA wui Droupadi Murmu presidential nomination thāsang haira. Ukhrulli Disability Assessment Camp rungmi haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Ukhrul District Sports Association UDSA na makhok khami District League 2022 aya Ukhrul Headquarters li haophok haira. Kanchuithei clubs 11 ngahān chili sharuk khuida lei. All Manipur Football Association AMFA wui azingli UDSA na ngahān chi rungmida league chiwui haokaphok rānili UDSA member khararnao Ngaraipam Kasom Moshi na maso sāda vāzanga. Kala rida kanchuithei ngareo kasābingla UDSA khararnaobingna khayao sāda vāzanga. Haokaphok rāni chili AMFA wui General Secretary L Jyotirmoy Roy eina Executive Members Karam Gashi, K Somo, RK Momo athumla kazanga. Ngaraipam Kasom Moshi na ngahān chiwui philan khangkāmida UDSA na district level, national level kanchuithei ringung ngasakluishit kaji ot ngarut kakhuili sokhangai phongshoka. National level Shirui Lily Football Tournament hina Manipur wui chammeikap kaji kanchuithei tournament kakhaneli zanga kaji hāngda, ngahān chi zingkum 10 kāda masāla rāhai kasā chi UDSA wui team na khuiungluishit kajina da Ngaraipam Kasom Moshi na Ukhrul District Sports Association li sokhangai phongshoka. National level Shirui Lily Football Tournament zingkum 10 panrā kahai chi sporting infrastructure kala sponsorship vātkahaiwui vangna da hānga. UDSA wui President Alfred Kangam Arthur na khamatuili ichichāwui ot ngarut shingshing ningkathar eina sāda yaruiwui vang phākhamei reikasang hakkasang khuirā khavai sāsa da kazumsanga. Ukhrul District wui kanchuithei luiram mathāsang khavai kasāli AMFA kala Manipur Santosh Trophy team na katommi kahaiwui vangla former MLA Alfred na ningkashi phongshoka. Aya District League haokaphokwui rāni akha sāda exhibition match la ngareo haira. Exhibition match chili Manipur Santosh Trophy team Manipur 11 eina Tangkhul 11 ngareo. Exhibition match chi Manipur wui mathāmeithui kaji team eina Tangkhul wui mathāmeithui kaji khangareonaona, khangareona. Kala chi kanchuithei promote kasāwui kahaka pheikarna da Alfred na hānga. AMFA kala manager Thangjam Ibotombi Singh eina coach Gift Raikhan li ningshilāka da Alfred Kangam Arthur na hānga. Exhibition match chi Langkai Avava eina kupsang haowa. Kala chi kanchuitheili ningkasangnao shāshāna khayang samphanga. Exhibition match chi ishi The Tangkhul Express nala live eina chihomida ngareophungli marākhararbingna yangkakhui samphanga. UDSA na makhok khami District League 2022 chi Friday sothang eina Saturday kupthang mangli ngareora. Ngahān chi phei August tarik 12 thang kupsangra. NDA wui nominee Kuirumva Droupadi Murmu na President ngaphamwui vang nganing khavai nomination papers thāsang haira. India wui presidential election rākharā Marang tarik 18 thang sākida lei. Murmu wui nomination lairik chi Prime Minister Narendra Modi na Returning Officer PC Modi li aya mikā haira. Paper thākazang chili Murmu li ngasoda Union Ministers Amit Shah, Rajnath Singh, Nitin Gadkari kala Piyush Goyal, BJP President JP Nadda la Chief Minister bing N Biren Singh zangda ngasovai. NDA kathānabing mang maningla Alliance li kazang YSR Congress wui Vijayasai Reddy kala BJP leader Sasmit Patra athumla Murmu wui nomination li kakatom chitheida Parliament li vāngaroka. Presidential election wui vang nomination set kachivali proposers 50 leiphalungki kachina, kala chiwui seconders 50 kāda leiphalungki kachina. Droupadi Murmu na ajawui election hili khayui samphangakha India ngaleili tribal naona president kasā kharera, kala kakhane shanaona president kasā kakhane ngasāra. Unique Disability ID Card kashi eina UDID project wui azingli Ukhrul District Headquarter li Disability Certificate khamiwui assessment camp rungmi haira. Camp chi District Social Welfare Department eina Medical Department na makhokmida DRDA Hall Mini Secretariat Complex li rungmiya. CMO Kapangringna kahāng, ami kachungkha disability certificate hi makathei kala ningchānglala masemkhui kharar leihaowa chiwui vang athumna certificate kakhuili paimei khavai sāmida camp chi rungkhami kasāna. Certificate chi kasingbingli sorkarna ngachon kapai apongla kachungkha leihaoda chi yaruili theikhavai sāda rungkhamina chi. Camp chili matailāk eina categories tharuk khaida khangathāli shaikashi, locomotor disability, mik makathei khangazan visual impairment, khanā makashā hearing impairment, ningkazat intellectual disability, multiple disability hikathāwui ngatateida ngarumserlaga camp chili mi shākha apā tharukna mingchan sākhuihaira. Mingchan kasābingna ID semkhui ngarok haira. Khangathāli kasak shaikashi kala amikwui doctor Ukhrul District Hospital li leihaoda camp chili marārar sālala District Hospital li rāyangkhuipaira kajila CMO na hānga. ENT eina psychiatry wui specialist va Ukhrulli maleithu kada aya Imphalwui eina hokalaga yangmihaira. Centre kala state sorkarna mida khalei schemes tankhui kapai tankhuilu, shichinkhuilu da Governor La Ganesan na yaruili kasatsang haira. Keirao Bitra Subdivision wui Zilla Parishad members, district level officers, Pradhans, longnaobing kala ramnaobing zangda aya Thiyam Gonjil Mamang Leikai Community Hall li ngasāda Governor La Ganesan na chili kahāng, reikasang khuirā khavai sāda sorkarna housing, health, education, infrastructure hikathā mathā khavai sāda lei. Shimla kachida kathar tara mang khavai samphangranu da Jal Shakti Abhiyan na la haimida lei kala hikathā eina sorkarna kaphā khuirā mi khavai kasāna kaji hi yaruina phap tāda scheme program bing chili mingchanlu da Ganesan na kasatsang. Centre sorkarna hotnada khalei India ngaleiwui eina tuberculosis, TB shimit khavai kasā maramlila hāngsangda 2025 kum einava TB kazā chi maleisā khavai shim shimli TB kakazānaobing theikhui khavai yangzatlu kajila sorkarna district administration li kaso kahaina da Ganesan na hānga. Shongfa, Manpower, Health, katam kashi kathāwui maramlila yangsangmi khavai longnaobing china poda maram chi Chief Minister li ngasānlaga kathākwui alungli sākapai sāmihaora da Governor china hānga. Keirao MLA Laurambam Rameshwar Meitei eina Imphal East wui Deputy Commissioner Khumanthem Diana Devi la rani chili vāzanga. Ukhrulli KTL Excel Higher Secondary School wui katamnaobing HSC 2022 pass sākahaiwui rani worshim china rungmihaira. Rani chili ADC Ukhrul CEO MCS David Kashungnaona khayao sāda vāzanga. Ana khamatuili kahāng katamnaobingna future na kaji mamalaipaimana. Graduate sākahaiwui thili David Kashungnaona ava avāli machihānluimana. Ojā sāda ngalangphailaga Manipurli master tamkhui. La chiwui thili maramli zingkum tharuk ojā vāsālaga chiwui thili otpam hi samkaphangna da hānga. Varena ngasomiakha khayuiya akha ngasālākra kaji hāngda aja Tangkhulnaobingna positive eina phaningngasakngaiya da hānga. Tangkhul longnao tarākha leiya athumli kakhet maningmana, kha police la athumna sāya, kala ainla athumna sāya kaji hila ADC CEO china hānga. Katamnaona katamnaowui otsak sāsa kaji hāngda mamathāmana akhok shinaya kajina khamataiya maningmana kha atazan china khamataiyana da hāngsanga. Ningkachāng atazan shongzali zatda makathei chi ngahānmamanlaga zatki kachina, matheila katheiwui mong eina masālāklu atam kachida makatheipa kasā china chungmeida tamkhui kaji mamalailu da David Kashungnaona kasatsanga. Rani chili KTL School wui Principal Yarmi Kashungna khamatuili kahāng katamnaobingna khi worshim, kayākha khamathā worshimwui eina haophok khala kajina khamataiya maningmana kha shongza chi kathāda kup khala kajina khamataiyana da hānga. KTL wui eina 10+2 pass sākhuida chuimeikap kaja apamli pamda lei kaji thotchan chiwui akaya kasāngaiya da KTL wui Principal Yarmi Kashungna hānga. Ajakum ishiwui class 12 exam sāli ishi naoshinao mi 170 na thai, chili thāda ajakum khare sāda ishi school wui eina biggest achievement jiakha Tangkhul subject li ishi katamnao Shangyola Jojo hoda ana Tangkhulwui subject topper kakhui samphanga, ana 96 score sāi, out of 100 li. Kala ishiwui naoshinao Vintaman Ningshen, ana letter mark, star mark da samphanglaga, ishiwui top 10 wui position chili 7 marks eina miss sālaga, chiwui position mazangrarmana, kathāla ishi school wui sāda ali ishiwui Excel Award, highest award hi ali mi. Ishi school wui eina star mark samphang kahaiya English wui eina, Tangkhul wui eina 90 plus score sāhaoda athumlila chi award mi. Aruila ithum Tangkhul ngaleiwui eina kala ithum Tangkhul naongarābingwui eina chuikhamei result chi shokkhavai da ithum kahaolāk eina sāda lei. Ishi school bing hili thāda naoshinaobingli, ithumwui Tangkhul apam hili top 10, top 20 li makazang hi sānghaira. Chieina ishi school la hiwui mission akha sāda hili zangshapkhavai da. Ishi achākum khare kumwui eina class 8 li Lower Ukhrul District li free scholarship exam da conduct sālaga chi zatda lei. Hili class 7 li tamkahai naoshinaobing exam li rāthālaga chili pass sāhaiakha class 8, 9, 10 free sāmilaga, admission la, school fee la, kala chili ishi ojābingna from time to time athumli guidance mikapai, remedial class khuimikapai, counselling khuimipai, chi khuimikapaibing khuimilaga ithum atam akhali ishi Tangkhul nao hiwui einala division kala position mathākhamei chi shokkhavai kaji hi ishi pangla eina ngarānda hotnalākda lei. Rani chili Pettigrew College Chemistry wui lecturer Hormila vāzangda ana Education Policy 2022 wui maramli phei chitheimi. KTL Excel Higher Secondary School wui eina Higher Secondary Examination pass sākahaibingli felicitate sāmi. KTL School wui eina Tangkhul subject li topper kakhuiva Shangyaola Jajona top li kazang awui shongza maram teomeikha phei chithei kala worshim chiwui eina star mark kakhui Wintama Ningshenna awui star marks kakhuiwui maram hāngchithei. My name is Wintama Ningshen. I finished my class 12 from KTL Excel Higher Secondary School. I got the highest in my school from arts stream. I got a total of 433, that is a percentage of 86.6. And behind the success, I would like to thank God in the first place, because it was only through His blessings and through His grace that I was able to achieve this much. Personally, I think me working hard, it's like I study for about 4 to 5 hours a day, and especially all the credit goes to my teachers and the school, because they have been so helpful. They have been encouraging and motivating me. Some of the subjects, we finished our syllabus early on, and we had revisions in few of the subjects. And most of the things, I think the reason why I got this much is mostly because of my teachers. So I really like to thank my teachers. And also for the people watching this, I'd like to say that our school is improving, and I believe even if you do not send your children outside of Ukhrul, I think you can just keep them here, and it's a very good, pretty good environment. So I'd like to conclude with that. Hello, ili Shangyaola Jajo hoi. Ajakumwui Tangkhul subject li topper khui hi matailāk eina ningshi hi ishiwui subject teacher li ningshingai. A hi Ukhrulnaola sāpamhaida, thāda ana Tangkhul subject tamkhami chi phaptānailaga, thāda example thāla milaga, ithumli ringphāngasaklaga, matailāk eina kuplāk eina phaptāngasak kaji vang eina, laga exam sā atam tharan chi thāda Tangkhul subject hi khangachei eina, yang eina thangchida kapā pāshim sāmana kathāla, thāda school wui teaching china shaphaida, thāda exam sālaga kapā kasang hinala shapai. Chivang eina thāda khuikhararna da shitsanga. Kala chimang maningla Varena langsokmi vang eina da shitsanga, matailāk eina yang. College va Imphal li DM li kāra da phaningda, DM li form submit sāra, chili zanghaiakha chili kāra. Kha iwui goal career hiya, aja i CA sāngai jina kha, arui Imphal vāli Maths Honours eina khuisa da phaningli. Kala KTL Higher Secondary School na lupā lakh 10 kadawui scholarship mira kajila chishat mihaira. HSLC 2022 li mathālāk eina kasābingli scholarship chi mira da Worshim china hānga. KTL Excel Higher Secondary School wui scholarship chi HSLC exam result li 81% eina atung samkaphang mi katamnao tharāli class 11 eina 12 peida admission kala course fee khalem eina sāmira. 76% to 80% samkaphang katamnao magali class 11 wui admission kala course fee khalem eina sāmira. Kala 71% to 75% samkaphang mi magali class 11 wui admission khalem eina mira. 65% to 70% samkaphang mi thumrāli lupā thingkakāda suitāmira. Kala yaokahomabingwui naongarā second division eina atungbingli magali admission wui aman tangkhai suitāmira da hānga. Ukhrul District wui eina state toppers makashika shokngasak khavai kasā hi KTL Worshim wui ningkachāng kharinna kajila Worshim china phongshoka. Assam shong chana kg akhali lupā lakh akha eina yorkakhui samphang haira. Babhojan Gold Tea hoda chana chi Assam wui Golaghat District li khalei Babhojan Organic Tea Estate li lingkakhuina. Chana chi Jorhat Tea Auction Centre li auction sāda kg avavali lupā lakh akha eina Assam li khalei chana brand Isa Tea na lokhui haowa. Tea brand Babhojan Gold Tea chi tanglā kahai pak sāda masamkaphangwui vang aman kasakna. Babhojan Organic Tea Estate wui aman kasak chana chi kg akhamang lokhuiya da estate wui akhavābingna hānga. Assam li chana mathāshun aman sakshun kahai shokshok chihaira. Achakum khayon kachāng Manohari Gold da kg akhali lupā thing hangchikoda chiko, shāchiko, hangchikoda chiko eina Guwahati Tea Auction Centre li yorkakhui samphanga. Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday li na 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. India sorkar eina Naga National Political Groups Working Committee wui alungli soi sākahai agreed position chili Rongmeinaobing mazangmana da tharkhami shokhaira. Maram hi pao kaikhali Zeliangrong Civil Organization bing Assam, Manipur, Nagaland wui Zeliangrong Baudi, Zeliangrong Youth Front kala Zeliangrong Students Union eina Manipur wui Zeliangrong Baudi na agreed position chili katomada kaphongli ngahānkakā sāda Rongmei Naga People's Organization, RNPO eina Rongmei Naga Council Manipur, RNCM na kapi kashokna. Rongmei long khani china kahāng Inpui, Liangmai, Rongmei kala Zeme wui vang Zeliangrong longbingna minganing masāluimana. Zeliangrong longbing chili shupkhamangna minganing sāda zangda lei kachila hāngsanga. Myanmar vak Jehovah khavai urea har phungzat kasā tharukli tukhuihaira. Gari kathaobing zangda mi tharuk trucks kathumli har bag shātharuk phungzat kasāna. Athumna di-ammonium phosphate, DAP har khao shākhani kala Doctor Fasai urea biofertilizers khao shāmati phungzat sāda Imphal Custom Division wui Assistant Commissioner li misanghaira. Tukhui kahaibing chi har lei kasā kathum chi akhana Churachandpur District, akhana Bishnupur, akhana Chandel wui mina. Kala gari kathaonaobing kathum thum Churachandpur wui mina. Latluida chiwui khamataiya paobing. UDSA na makhokmida District League haophok haira. NDA wui Droupadi Murmu presidential nomination thāsang haira. Ukhrulli Disability Assessment Camp rungmi haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.